ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯉꯥꯡꯈꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯦꯁꯣꯔꯅ ꯂꯝꯏꯔꯝꯗꯝ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯖꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖꯦꯁ ꯐꯤꯆꯔꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯊꯪꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯗꯤꯛꯁꯅꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ꯫ ngasi neinagada asi mitailolgi wahai thangnaugi matangda haibdi dictionary matangda page number 7 ni ngasi neinajagada asi adudi ai makhatana page number 7 ase amuk neinajaраклagi page number 7 mitailol wahai thangnau mitailol dictionary kumari suba wahayda ulumdoi suba wahai singdi mamangda upload tawjabada yawjakhre ani kumari subada kamthi english ki mayekta ibada kamthi mingta noun thang aten bagi maton kakpa makhal ama thang aten bagi maton kakpa makhal ama sina english mayekta ithokpa mitailolgi khonthok aduni magi wahan thokna a kind of dagger mathangda kumanga suba waheida kamya english mayekta iba mitailolgi khonthokta kamya mingta noun hakchangi sengkru pirai hakchangi sengkru pirai lower part of belly near joint groin mathangda kuntaru suba wahaida comforti mingta noun ngaksamda yetnaba phi aduna makhatarpo oina amuk mitailolgi wahai thangnau ase makhamu hajarake ngaksamda yetnaba phi ngaksamda sinaba asangba phi makhal ama ngaksamda sinaba asangba phi makhal ama and elongated cloth used to the neck comforter muffler makhataba wai paren kuntare subada kuntare su wai do mahajarake kamphoi mingta noun uhai pambi makhal ama uhai pambi makhal ama a plant having fruit pomegranate adudi mitailolgi wahai thangnau mitailolgi dictionary asigi wahai mathang hairpa matamda mitailolgi karam mayek sing sijinai amasung english ki karamba mayek sing sine habdu tentakpa amaga amuk matang hajarake hanbada asterisk number 1 mase hanasu mamagdu hajakre adubo masisu amu mayamda ningsingjaboina hajage asterisk number 1 inap lum sida inap lum mitailon haiba matamda mid inam haibase masi polling tone oina sinarpani aduna mitailol haipani anna inap lumji polling tone ni ga mane english ta irakuma matamda sida ijarije inap lumji ga mane mathangda asterisk number 2 da mid enough dias masi asambani mingta haibani english ta noun mathangda asterisk number 3 asterisk number 2 gina sidida leibasini asterisk number 3 da ngaulon sum lum asterisk number 3 sigi mapada ijarpani sida iribasini ngaulon sum lum mahina pagani polling tone ni masi NG ga mane English ta makada phaina line singani aduna sidaida
ꯊꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ sina arumba khana gadabani faina line singadabani adi mathangda amo string number 4 sidalare amma haibogida m a mathakta faina line singe mit atap ma wahaigi aruibada english ki mayekta a da mathakta afaila e horizontal line or bar line yaurabadi mitai mai ado atap hapkani aduna sidaida english mekta ibada aru wahai aru bada igi mathakta phaina line ama singi bese ama haibu matamda mitai mekta ibada atap hapkani sidaida ama haibu matamda mitki mathakta atap ama sidaida hapkani sumaina atap hapiji adi mathangda amu mangasuma sari mangasubada sigi matangda amu hajarake wahai thangnaw amagi english mayekta khonthok iraga ahan bas sambal khudam adi bracket sigi mongjing malare first bracket ki aroi bada machet lepa khudam haibidi comma english ta harga comma sijinagani haibidi string number 5 sida kamya haire mitai lon di khontosi english mekta ibada kamya haire aduna english mekta iriba bracket asigi aroi bada sumaitraga comma haptuna sijinai haibidi ani izariba mitai lol dictionary mitai lol gi wahai tangnaugi wahai khuding irapa matamda mitai mekta iram matungda english ki khonto sigi aroi badada sideda comma code kani mathak chaju sideda comma ko sari bje adana wai khudingi english mekta I thokpa mitai meki khonto sigi bracket sigi ye thangma nakan sideda comma code kani sideda comma code ki ni adani sideda hajari bse ngasi gi matang asida mitai longi wahai thangnaw haibadi hanaju haijakre wahai mathang manaw haibasi samna wahai thangnaw haijabani mitai longi wahai thangnaw haibadi mitai longi dictionary ki matangda wahai khara asi haijabaga ngasigi oinadi mitai longi dictionary gi wahai sing haijaba loijare channel asigi maming manipur languages features haina kaujai channel asibu yengbiriba khudima ngangkam premesorna ikai khumnaba usari channel asi ahanba yengbu oragadi like tawbiu subscribe tawbiu comment kaya pibirau masangda mitai longi dictionary gi matangda masang leptana upload tawjarakhigani mayamna comment tawbirau khudima harawna lawsingani lol mek chakhathamda mitai mek chakhatham matamda aikhoi punamak mateng pangminasi ase haraga ngasidi punamakpu ikai khumnaba uchabagal loinana masigidi loisanjarge